Ase ekaunti ya Kisii ase abamenyi korwa ewodi ya Gesusu nigo bono bagokeire ase okoigorerwa echiro yabo eyio yabeire ase egeka egetambe ase bono bamoakeire omo MCA obo Anthony Onkundi Kerage ase okobaigorera bene echiro eyio naboigo nigo bamoiraneria buya ase okogenderera kobarentera amagenderero anene ase echiro eyio ase bateba buna nigo bono barache koeneki Amagenderero achire ase echiro eyio, gose ase ewodi eyio ya Gesusu. Ase boigo bamotebia ng'a mbuya ase okogenderera kobwatanana nomogabana bw'ecounty ya Kisii Simba Arati. Ase boigo baboria omogabana koeneki ng'a nkobaikeria are amabori ase echiro eyio. Thomas Orina Mariaria, inche nomonyakomiti oyomo bw'ase echiro ya Gesu, ninche secretary bw'ase echiro ya Gesu. Na intwe tore nomogoko ase eng'encho yogochaka echiro yaito ya Gesu ase rituko ria rero, ekiagera ndoche abanto bachire ase obonge, igo naintwe inche twake mbuya mono ase eserekari yaito ya ecounty ase ogotonyorera ribaga eri iga. Ninkagete ng'a bono iga buna echiro yaito ya Gesu yachakire iga, ntoche tonyore obokonyi obonge ekiagera egesusu yaito ebinto mbire okonyora toremete, buna bono ntobwati chitaya, ntobwati amache, ntobwati street lights, igo ntokagerete ng'a omogabana oito nache atokonye ekiagera etown eye ebwate potential, ebwate abanto abange, egere ere konyora revenue korwa ororo. Igo ntore na omogoko ase rituko ria rero ekiagera echiro yachakire egesusu ekiagera eye ne etown enkoro yachagete kare, igo nimanyete ng'a revenue neche eruga. Igo ntobwate enyagitari yaito ya Gesusu rogoro igaa, ntobwate chisukuru chitoetanaine, ntomanyete ng'a nonye na abarwaire mbache banyore amatunda korwa ang'e iga iga, igo egento ekenene tonyore amache, tonyore street lights, chipara chirosiwe Gesusu aiga, Gesusu yaito emese gose bono? Mbuya mono sana. Pia customer upate line ya Airtel 4G free of charge, kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Vile vile tunafanya sim replacement na tunafananisha namba. Karibu customer. Pata simu kwa shilingi 1000. 1000 unapata simu. Simu ni 1000. Hibo ni ingilia moja. Pata simu original kabisa kwa shilingi 1000. Karibu customer. Vile vile tuna memory card, charger, earphones, flash disk na betri ya simu kwa bei nafuu. Karibia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge, kisha tunakuzawadi 100 MB za data. Vile vile tunafanya sim replacement na tunafananisha namba. Karibu customer. 1000 unapata simu.